Ah, les Lima Wakutila, Mwenangoi, Grand Kassai. Uchilu kuigara wenwe pawaje. Uchilu kuigara wenwe, anumwane zidaba. Uchilu kuigara mwipe. Uchilu kuigara wenwe pawaje. Uchilu kuigara wenwe, anumwane zidaba. Uchilu kuigara wenwe. Uchilu kuigara wenwe pawaje. Uchilu kuigara wenwe, anumwane zidaba. Honorable sénateur, wetu meshenza tenu kutu. Honorable sénateur, honorable, pardon. Batatu. Mama muli batatu ndingashikubanga kupola bakunu lomba lusa. Bintu miezeka indépendamment wa bonne volonté wanyu. Ndimufika kuchikalu 5h du matin, mumbuka kumbe 4h kwa kufika 5h ou 5h30. Alors muteke menani Air Congo na twambula tetu kufika kuneku 11h30 ou bien midi.
Quand nous voyons chini ma drapeau, ton vraiment ni fika avant, bangata ma drapeau, di mumanya ni Zambia mwakombulusha. Kabali bambi kilato, walu ni mwanza fika kuchalu kuina andi mwindi lande kwa mtrezer, bambi kidi kudi premier président Sami Baribanga, unu ribunfo mude missionné, mumbi kila kwa kungambile ni honorable udihei tudini réunion, meme ni munjila, bakabangi ndilo kumbushimai wa vacances, nkashikisha vacances parlementaire wani. Ye na kumudi munjila kakwe na bwalu to, ni kuambile chena bwalu. Wangambili chena bwalu, ni homme d'etat chena mwakucha ambato. Yeye kwamba ni ikalanu, dichi diteka ku telefone. Bwalu tulimo kukubikile lelu ni malaba, bwalu fumu wadi tunga, bidibi kengela, ayikile ni ba sénateur, munu baba mwana muyikile ni ba député nationaux, ababa tonkolo bureau. Tetu to tonkolo ki mwanj kuyikile ne twenza reconfiguration. Tuamba ni utuhesha, wamba par exemple ni mwabewe u, nenu bonsume yonsu nuhesha ilunga, kudu remplacer. Nenu bon voye. Ni musokunu leja ni, pituba loba nuambile ni, memandi convoité, nkwasa wa mu province baliba nudinga. Ndi sanka ni nkwasa wanyi, undi nuwa kuila kuchisansa, butuku ni munya. Nenu ni mwakumona, premier Sami Baribanga, mude missionné, meme weu, kudidina jaidika la hamesa, parfois wakumura, ni mwakulekala nukumutu kwa kada kaba memu kulokushina mu province. Donc bintu abimbia kula, ni hiki bia mafi, nulibante lejani. Alors, même en décembre, nous avons mona kuneku, même pour nous laeni, ndingalukila, je crois le 15 décembre pour vacances parlementaires. Kimbien se kato bwa chingani, bidibi kiela numanya. Anga fiki ku Kinshasa toi et vacances le 15 décembre. Après, badiba tuambile ni Fumwadi Tunga, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Lomba, session extraordinaire. Adjou Lomba, session extraordinaire. Nous devons voter du Tchenzeka Bureau, Bito, Nkoka. Alors, en Afrique ku Kinshasa, Ngomweza Mudimu, wa même, ku interpeller VPM, ministre wa intérieur, ni VPM, ministre wa infrastructure. Toamba ni bantu di batangila malo anjila. Simon musino nous dit mune munjila mi fois. Alors tu vas chikanga chingani, boalu toi imu vacances, bobu kuteka buni, aturi toi lukila le 15 mars. Tout dit vous va aligner. Biro mbitonko ka nous tubama ya continuité wa l'état. Nashiku bobu bavokoko akubobaya. Badi baloba pia badi balonu kuitaba wani tubela nkonkuni. Wachinga mwana mbwena Kasai udutila nini njila yonsu mifwa kadi mema mu niveau wanyu tonu wakwela nkonku kulondesha ku contrôler mema chitu exécutif to chitu ni makuta frais de fonctionnement wa kulokuno ezela sénateur parlementaire katu enzalijila to katu ela mai ni nzembu to mudi wanda mwa ku contrôler badi ni makuta ba exécutif nani ba petani ndije mu point mwibi point wa informateur diba di président Félix Tshisekedi Tshilombo usumula informateur uva mokure qualifier majorité si nous devons voler ni tout ni majorité parlementaire adiba mani majorité parlementaire c'est-à-dire Assemblée nationale ni Sénat qui tient majorité, tout cas, nous voulons mon compte RDT, qui dit là pour identifier pour Jakabi, Katouenani, bas parlementaire 8 to. Voilà, nous dit bas parlementaire 8. À toi, nous dit quoi ça ministère ou au niveau national. Mais Jakabi Katouena, ni bas parlementaire 8 to. Nous disons ni même au Kayani, ni umwehela ku niveau national. Mais Moukash, animaux, union sacrée nationale, tout dit baboun, tout cas la majorité.
ba nommé premier ministre diba nommé premier ministre au président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo premier ministre adu hatuka udi wamba numkweu adiba mwana lukonkulwani gouvernement weba udi muso profil wa mushinduka ikala ko yeye ni muso bantu ba huangana donc bonne moralité et puis ni compétence adiba mwana lukonkuni gouvernement weba ni kala composé ni bangani ba mama je di tout la ibikashi nous devons pinde ni kala majorité wane no ba mamu ba songa no di tout la ye jeunesse puis kala majorité adiba moi bejani gouvernement ni kala bichiedi gouvernement ni kala représentative c'est-à-dire ni kala ba quoi équilibre géopolitique ma province soit ami kala momu représentatif c'est-à-dire ba personne vivant avec handicap ba vulnérable bantu tout le monde ba la mujila bantu bon sobni bikala mu gouvernement wa union sacrée nationale même du Musombeou toi ni Mutombu Sylvain coordonnateur national même coordonnateur national adjoint chargé aux questions politiques ba toi qui dit tout tu vas pas y avoir chien moi kumulomba ni katwena ni 8 parlementaires to nous dimons kutu reconduire bani tout la ministère et tout imwehelai muma mandature même du wakuleo bani mo kutangila ni nashi PCO société munen bon kabene incompatible ni fonction wanywa sénateur to boalu chena mumona anunani bikali ni muno wakuidi mukwa bukuti sansi wenda muni ngenda tata buma ministère bakuno wakuila anunenu nenda mukwa point mwisatu mwa pétition mu Sénat nous vamos voir nyonyi wanchonko uvo mudila mu Sénat mudila mu Assemblée nationale sino bamanyas uvo wala chef mwadi to mampata no ba mumanyas katwena mwabe ba kutela mena bantu to ndi homme d'état bantu abumba collègue ba sibobus ninyi kala obligé ba kukala ditu kujosu ni mwashika mandanyi ni mu 2023 ba kukala collaborer nabo alors katona mokwenza triomphalisme to meneno ndi ba mumanya bunda mwenombu ni ba mulonda anyima simomus bafa basambombu bobu komba ni Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kakuko kesha majorité to simomus même ni musomba ni weche exemple même ni président wa groupe provincial Kasai Oriental groupe au katuni malo a couleur to groupe au dianu boalu pour développement ne bon voix mon groupe même qui président ngamuno ambile jile ni jila honorable Mbuyodette qui vice-président présidente pardon oui premier président Sami Badibanga qui rapporteur honorable Edi Mundel ou dit nous remplacer honorable François Mwamba qui rapporteur adjoint Badibambi kilani didibi kengela tukupasha majorité qui munu libamona honorable Mbuyodette nous ne pouvons pas voyer yeye kusigner dans pétition tout ni babanga ni 61 c'est-à-dire tout comme être majorité sur 109 Simons pour la moitié à 109 égale 54 plus 1 55 mais tu vois ni 61 mais là tout cas dit 80 non mon numéro tout cas dit 80 pour le bahati waichi ni 88 voix c'est-à-dire que toute la majorité déjà mu Sénat donc mu parlement tout dit qu'il y a une majorité nous devons péter voilà malou soit qui nous dit moi parlementaire à des parlementaires ou l'homme vacances parlementaires beaucoup ne convient pas yenda malou à des écarts mu national qui mbitu ya no banwambile bya biki kito ebi mbitu bindi même mulu esumusorwa na ikambila premier Sami Badibanga yeni to banto Badiba ke banu bakutu tout kaja alors
ni mutu di nouveau bomona moi bendini chibutani shila secrétaire exécutif mikanda yonsu ni bushi bwanenu kumona PV mu PV mbafundani dipa di pétition wa premier sami badibang wakanyi pétition moi même ni motion incidentielle na shi sami badibang kapo mumaye ni même ni budongolo na chito adiba lomba ni bon sava na kulo inu bala i pétition wenu wakuteka sami badibang ange même mbala ani motion incidentielle qui tu sauver sami badibang. C'est-à-dire que di muntu moyi mukolo bwachingani balo muba collègue bang bwakuye mu biro bya mukalenga suba mukalenga muri ba muchina niyo nuko mwasandekas simamus alors badiba ba sumula ba collègue kako na collègue muto makasa hanshi wakuye ka déposer dibeja dito yeme na munjila premier sami badiba ngodo ambani bikila i collègue ogi muntu moyi mukola ntunu ambile ni chata yi bowa politique bénévolat et puis ni kwikala courageux kujata bo wampe shibu mudi secrétaire exécutif ni tuyenenda waluchi mona babidi kinchela mpata to wampe shibu wao mbwela ni mwa sacer tomaka sashi lupilu kari mema wenwe ungayi mema ku déposer chitwa chi malgré kabi vobite ketato il fallait kukala no muntu wa moyi mukolo même ku déposer ni munu nous mona sauver sami badibang lelo sami badibang wa démissionner ndi soja mfumo wa ditunga kudi mumanya mwabudu yuya ukamuteka ni ujiwa waluja tuni tuya mu point mwinayi point wanyi mwinayi ngwa vacances parlementaires ni nous diebe janika ilunga ogi vacances bubanga depuis le 15 décembre lu hatukalelo chivomo kudi tahulula to donc ku chivoni miracle ya kwenza to walufu mwadi tunga to hechi vacances watu fundidini il fallait tuenzo opération ulu ni kama nyao simomus alors malgré toi chachi kuti sansa kumvwa mbona mukati mwagenza mutima badibamba ni kudi projet chilejeli projet chilejeli wa kwenza njila mito kudi kuminibilia muvilo wa mbushimai kali kwa mema kuna kuimana kupala kwa sifale nyanka mona DG wa OVD batu benza njila office de voirie et l'entraînage ni ndimu ya kama ona kudiskite na mena kuyanjile ibiti ndimu ya kama ona Foner mudimu wa kumokure habilité chila numaini nulibama direction provinciale ya Foner mema kumbuka kuya kama ngana ni conseiller spécial wafumu wadi tunga chargé wa infrastructure donc malo anjila ni conseil ya mbuka matati mema kumona ananenda tetu kuyikila hani ngumbuka bwabau. Voilà, ndimweza midimu yonso ayayi kuyempidieu chilumbu cha nzembu iti mianji kukala ikeba insécurité mvoni chakuya kama unana ni DG wa SNEL nuboba ngumvo mutop Congo ndimu ditachebwa mema kumunana nenda me ngalukwela numai mvinyo wani bwalu malabu handi musomba DP provincial mwane tumukendi watu mumuntu wando mbulusa filalusa chena maye chikochi ngenza to bwalu bava mupopola masala enda musena kaba bava muteka to ne bampetani programme de vacances parlementaires wa nyeyeu kadi ni travailler ni bureau d'études ndinganji kuyaka présenter civilité kudi président wa assemblée provinciale hani ngumbuka ndinya boluye yasiki première institution wa province bolu qui institution udi mutu watula tetu ba sénateur kutu watula ni ba gouverneur contre ni ba gouverneur ashisha ninya ka présenter civilité kudi gouverneur wa province même kuya kudi commissaire provincial wala police kwa kuyikila nenda chilumbu cha insécurité bolu kukinchasa vola ndimu wa moyo mbamuya kama unangana ni général patience ukadi deuxième personnalité wala police
pour Kinshasa, il y a une deuxième personnalité, il est commissaire général de la police chargé des opérations. Alors, nous sommes provincial. Bon, il y a un commandant de FARDC. Nous il y a pas FARDC, il y a la population, ni côté à Mamine, tout ça, il y a nenda. Ni a sa descente, il y a un moment antenne. Nous ne pouvons pas y avoir un moment antenne. Ok. Ndini programme mobile de développement communautaire et d'appui aux comités locaux du RDT. Qui m'a dit moi sénateur to? Mais papa, maman dit nous sauver bantu nous sauver nous. Ba autorité provinciale ba chikondo ba von koko. Choléra kuba kwa mulumba choléra mulu amwela choléra kuchabeko. Matuko abiti moi je kukala na chef de quartier to. Ni mu sauver choléra mu basere mu. Ku sauver choléra ku chilunda. Simomus. Est-ce que vous sénateur là? Ibadi ni mema nga banya conteneur ya makula. Tuku munemu. Est-ce que mbona chef de quartier? Andi mwa banya conteneur ya bilamba. Hein? Est-ce que mbona chef de quartier na chef de rien? Kadi comment se fait-il bantu badi balo banu dingani? Muntu otuni chanza chikolo. Muntu otuni chanza chikolo. Antenne on se dit combien? Il y a to nimnganji kubanga bipemba. Udumana Yesu mwana wa Nzambi. Yesu si Nzambi. Est-ce que tout sambate tout bon sudi tout di mwana? Kutana bantu periode ni periode wa anyuma kutana ni mulo nao ngadi futu simamushi. Banfute ngondu ndia ndambu mbuluka ni base anyikuye kele mu bank simamushi. Banfuta ngondu ndia ndambu ngele sansa mpesha bani ngezana mudi mu biro mbuluka ni base pindeu amema kuna mu vacances bari batanyina ngondu isatu ya vacances banfuta ngeza bishi ndia ndambu Bwachinanyi wa mabazi yoka bazi kozanga bazi zalini waya ndambu soki ozangi bazi ezalini waya projet nye yeudi chidi muchijima chenama nye ingénieur trésor du mwabe wanyu to. Alors, nous avons projet sur le mois béou. Quand nous avons sur la hypocrisie, nous avons dit que nous avons poulet de chair, ni chingani. Nous avons dit que nous ni mona mwabunge nzawa. Mbujou tout diabula boa. Bon, chakuye kibato. Lelo Félix Antoine Tshisekedi-Tshilombo wamuye mukenza aventure état de droit indépendant ni justice ukadi indépendante uduye enyi mu mvani. Alors mandena uni alwa ni nganji kubanga ni bipemba ni kanshi teleja ibimpa ni mbanga ngenda nya progressivement andi ngenza ndimulo kuni projet wa meme kwenza 9 jours walu le kate bishi nini mumvani wa meme kuno ambile meme chikaba ibambi kila lukasato walu fumwadi tumuni kwa kuamba ni malabu duwa kitila ba sénateur ndio obligé wa kualukila walu fumwadi tumifa mona mpalawanyi walu dina janyaji tidi hamesa wa même pour remplacer Sami Badibanga. Nous devons voir. Kadi, où vous décidez, vous m'avez dit, tout le monde. Nous m'assemblons, nous avons dit, Mawajana ni la wadi,
dina jandi mubwela munda mwenda bampesha mbimpo kwa kuservir republique kuno ambulisha nene kama ibampesha to wanyi tourni kala nuko voilà ninka mona directeur wa provincial wa office de route ninka mona directeur général wa miba wa mema kumayeni directeur wa miba 5 millions il faut pas nous échaya nenu chinu di benza chini wa mema kumona di 40 millions ya lokuba esha ni benza na yi chini kiwani mudimu article 138 wa constitution mudimu wanyu mwa contrôler gouvernement provincial qui pouvoir rundi nende et puis gouvernement national et puis contrôler ni ma entreprise publique à l'état mudimiba qui mudimu wanyu ni bon point bon nani bon sumo ben mo kuya mumiba ba kuya ka contrôler mi ba uno ni ba esha di ngani representant wenu ngani voilà na kuno mani politique nani ba dies ba mwa men nenu ndifo nenu nenu mama mwaba mfo nenu adi data tulibaso ngakaba hechi moyo mubito nani bantu ba dikema adi mama mbatu hitabo chingani wabu kiba kobalo kusana bilamba bya Yesu mubika mui toto nutole santa batu ba dikema ninga mona directeur provincial wa SNEL walu yeki wando mbu malaba kuntumina conseiller wa DG uwenza fiera wenza makaya nungu mema kumwambile ni ujulo ba kolegi ba sa NFI badi ba kutula masala tulitu passer mu vote ya hambe tutapa museba uya ndi bon voix badi tulibana banzambi simomus katwe na mokukala noni bishito tulibela maibo mvinyo wanyi pouvoir ngamunombe nchitunyaka lomba permission ku difumwadi tunga ningu di president wa Sénat to même constitution mumana kumpesha pouvoir wa kunwenzela mudimu mundi mwenza walunenu kiba souverain primaire beno pouvoir mbangani sasim ni SNEL pindendi mukati bwa dilwana na bwani SNEL kena mokuya wendu sambuka mpangu ya bantu nikala inumanya malo autorité provinciale du gouverneur kaimuba sigele mukanda to kadikacha babweje mukanda ni lelo kama ba usije kwa bwalu kai ni kama na directeur provincial SD angambila ni bo chingandi kama ba sinye mukanda kuchin sansa bakabangita bilani bali bampesha contrat ni bon voix ubowenza mkwewa wantu minimum tuma alapo kupuna man ndimuso kuma na contrat muono muliba ba sinye bali bampesha bintu byoswa et puis lancement wa projet yetu anga yikila nene ni juka pindeu sininu ibaka tusu kutoa mwabu kala nzolu numuna après 3 mois nzolu idiunda yenza mafuta nuhana nueta makuta bwalu mu 2023 neno banyini kala nusumbila ikaribira simomu bwalu nini mukala mutwe kwata mukolo oui par exemple $315 ne bon voir une construction minimum, produits vétérinaires, lampes, oui, mais aussi marbre voir, mais sumba, numuna, même si nous avons $150, au cas du compter les $1 million. Même envoie ADC, ni maya makutambo mubanga nao, ni pios binu kwa mon angenzi. Ne bon voir. Développement en province, kena nuni fumwadi tunga aloyito, ni atumaima kutato. Papa, province udu uhatula makuta. Toma ni projet ni kama kuweza neno ni ya 10 000. $350. $350 combien de francs congolais? Province muhangile million ya francs. Province muhangile million ya francs. Matière à réflexion ou la image. OK? Wa mema kujikisha ndi mwenda ni mwenye wa Kisaka. Bako dile mwabebe ndele minkubu.
Ok. Nduri basomba kutacha kudinda. Bwana wa muntu butubishe. Bwana wa muntu butubishe. Ninke ba coordonnateur provincial à Iwe. Voilà. Dis-moi Béou ne 1 million ya francs congolais. Si kitu ni munombileni. Est-ce que Kasaï Oriental a un 1 million ya francs congolais? Na 10 millions kahangilai. Voilà. Eyeyi nyanyi ya difutu ya ndambu. Mpesha mwanku wadi wanaka ndambu. Mpesha bana benu ndambu. Ndambu mungu abu wanu nenu. Kuya kikisha nilibumva bipa bena mwakatuku mwalaba 6h30 ndimo abe Nicolas mumbuka mu abe Nicolas nyamo abe David mu monde arabe mumbuka mu monde arabe bena chingani Saint Christophe nyaka mona midimu ya makutamvo mshia chikondo kampani mfo bwenu nenu nilibumva. Voilà, merci beaucoup. RDP viva! RDP viva! RDP viva! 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 Hadi uya tumwambileni biko mubivujisha sana no kuvujishanye. RDP viva! Bamuli leo mlibaki leo. Asana kwa mkanda wefanye. Vitu vya bangi. Mosanga